Adapun pelaksanaan umrah itu ketika kita sudah berniat berihram, maka kita sudah kena hukum. Setelah purani tu purani cemme, pura toni mabbaju, pakeni ihram. Setelah itu sholat sunnah dua rakaat. Setelah itu berniat, hati-hati maki. Itu tu yang pingin ku purani timanna ihram. Nah, tu disuruh nanti mattalbiyah. Itu. Supaya aga? Aja na tutu pero, aja na gosip. Saya mau aja. Kamu ke catatanmu tu saya agak saya sudah melli daster. Apa yang ke catatakku? Lipa na lettu na pitani catatanna. Kadi bali boleh je rumah sulat cici dondo aga. Nah, dia nak kena duit aja. Iya mana naro melo lian naro, makanya mappamula menre otoe disuruh ki mattalbiyah sampai masuk Mekah. Labbaik Allah.